Apay a kastoy ti biag? Agrurutap ti parikut. Apay nga uray ania ti aramidek, diak makasapul iti solusion? Apay a nagsipnget ti aglawlaw para kaniak? Kaano a sumingising ti init tapno lumawag koma met ti dana a taltaluntonek, tapno lumawag ti lubongko? Apay a naatap kaniak ti napintas a gasat? Mapili kadi ti rumbeng nga agbiag iti nasayaat, ti pagpaayan ti ragsak? Taoak met, ngem apay a mailidliddingak? Apay! Napno ti lubong iti parikut. Agluplupias met ti solusion. Tunggal lua a manakanak, adda ipusna a paggaak. Tunggal sumangbay a rabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pannakaidugmam, no tangadentayo ti langit, adda latta nabisked a takiag a kadatayo ket mangbata. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin, gagayyem. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Jean, manipud iti probinsia ti Ilocos Norte. Ngem sakbayna, intay man pay ibasa dagitoy a kablaaw. Shout out iti Kabato, Handok ken Kalaot family ti Santa Cruz, Ilocos Sur, from Liza Kabato. Shout out kada Mary Joy, Leia Afunay, Elizalde Coles, Imelda Cabang ken Novelin Taberna. Rica Esteban, Tanya ken Ario Esteban, ti Kaditikan, Landingan, Nagtipunan, from John Esteban. Kakabsatko dita Australia, isuda Kid, Kidlin ken Ann Milo, Humble Banyaga ken Jim Lawrence Marcos Lorenzo, from Kidilin Milo. Kailiak dita San Juan, Quezon, Isabela, isuda Nenita Purificacion, Lani Loque, Olivia Guerrero, Eli Ruiz, Jovita Batangan, ken Hildo Sugitan from Juliet ti Kuwait. Bolosan ken Leda family ti Balaoan, La Union from William Bolosan Sr. Makablaawan da Inang Rosario Bersaval, Clarita ken Nelson Paje, Shine ken Ian Reyes, Clarinel ken Makmak, Julie ken Elvie Cabansag, Joseph Cabansag and family, kasta met da Boyet ken Norma Osalia ken amin a taga Samonte, Quezon, Isabela, from Benny Rose, Jose ken Paul Laya ti Barcelona, Spain. Makablaawan pay da Reynaldo Jose, John Carlo, Ian Jester, Daisy Jen Jose, ti Asingan, Pangasinan, from Josephine Jose. Intay ngaruden ituloy a basaen ti surat ni Jean. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin a mangbukbukel iti Ferds Caballero YouTube channel. Kasta metten dagiti padak a dumdumngeg. Ilingadnak laengen manang iti nagan a Jean, naipasngay ken dimmakkelak ditoy Ilocos Norte. Balasangak pay manang, agmaymaysaak nga anak, ngem ita, ulilaakon a demmang. Pimmusay iti sakit daydi mamak idi elementariaak pay laeng. Ni met papa, adda sakitna iti puso nga isu met ti makagapu iti ipupusayna. Adda met padasko a kayatko nga ibinglay kadagiti dumdumngeg manang, ket sapay koma ta makaibati iti adal ken inspirasion nga agserbi a pagsarmingan para kadagiti naayat a dumdumngeg nga adda met pagdaldalananda a pannubok. Ipalubosmo man ngarud a rugiak ti agsalaysay idi nakamasayag pay laeng daydi patpatgek unay nga amak. Jean, apok, mapanka pay aginana. Siakon ti makaammo ditoy. Awan pay pulos turogmo. Didak pagdanagan. Kabaelak, Lola. Manipud naimasayag ti amam, awan pay nasayaat nga inanam. Amangan no agsakitka met iti kasta nga ar-aramidem. Okayak, Lola. Ditoyak laeng. Diak kayat a panawan ti bangkay ni Papa. Ken kayatko a makita dagiti gagayyemna nga umay makilamay. Adu ti um-umay, apok. Kaaduanna ti saanda nga am-ammo. Ket dayta ti pakakitaan a nasayaat a tao ni papam. Ta adu ti makipagladladingit iti ipupusayna. Wen ngarud, Lola. Nagsayaat ket koman no adda met kabsatko a mangsaranay kaniak. Agmaymaysaakto met ngamin nga anak. Dida ngamin kayat iti daydi mamam ti aganak iti adu, apok. Amangan kano no saanda a maipaay dagiti kasapulanyo. Ay, ngem nagrigat met ti sasaadek ita, Lola. Naimbag laengen ta addakayo pay ken ni Lolo. No awankayo, diak ammo no kasanoakon. Dimo panunoten dayta, apok. Addakami ken ni Lolo, makanayon a mangtarabay kenka. Didaka baybay-an, Jean, apok. Jean, balasangko. Agyamanak ta immaykayo, Uncle Mateo. Mabalin aya a diak umay, balasangko? Nasingetkami nga aggayyem iti daydi papam. Isu a rumbeng laeng nga addaak ditoy. Nagadu ti immay, Uncle. Diak impagarup nga adu met gayam ti gagayyem daydi papa. Adu ti nagladingit iti ipupusay ni papam. Ket kumustaka metten, balasangko? Kastoy, Uncle. Maladladingitan ta agmaymaysaakon. Ulilaakon a demmang. Nagsaurda iti daydi mama. Imbatidak ketdin nga agmaymaysa. Jean, saanka nga agmaymaysa, balasangko. Ha? Ania ti kayatyo a sawen, Uncle? Kinapudnona, isu nga ita laeng a nakaumayak iti lamay ni papam, ta pinanunotko pay a naimbag ti maipapan iti daytoy. Matikawak, Uncle Mateo. Adda impaidulin kaniak ni papam idi sibibiag pay. Kinunana no adda mapasamak kenkuana, itedko kenka daytoy. Brown envelope? Ania daytoy, Uncle? Linaon dayta nga envelope ti papeles ti maysa a napateg a banag a nasken a maammuam, Jean. Ania a napateg a banag, Uncle Mateo? Maammuamto apaman a makitam ti linaon ti envelope. Ket kayatko nga agbalinka a natibker ken mannakaawat, apaman a maduktalam ti linaon ti envelope. Uncle? Ngem isingasingko a kasayaatan nga asikasuem pay ti maipapan iti lamay ni papam. Dimo pay panunoten ti linaon dayta envelope. Masapul a maitabon pay ni papam, ta dayta ti kapatgan nga asikasuentayo ita. Ti pannakaisimpa ti amam. Isu nga ilemmengmo pay laeng dayta nga envelope, balhasangko. Asikasuentayo pay ti maipapan iti lamay ni papam. Amazing grace, how sweet the sound. Ay, makapaikawa ti kaawanan daydi papa ditoy balay. Ulilaakon a demmang. No awan da lolo ken lola, unay la ket koman a naglidayak. Naimbag laengen ta addada pay itoy a biag. Ti envelope nga inted kaniak ni Uncle Mateo, idi malamlamayan pay laeng ni Papa. Ania ngata ti linaon daytoy nga envelope? Ha? Birth certificate met daytoy. Akin kukua iti daytoy a birth certificate? Apay nga impaidulin daydi papa ken ni Uncle Mateo? Gio de los Reyes. Ha? Sino daytoy? Diak met am-ammo daytoy a Gio de los Reyes. Ha? Agurayka. Ha? Ni Papa ti nakalanad nga amana ditoy a birth certificate. No kasta, adda pay sabali nga anak ni Papa? Ngem, apay nga iti kaanoman ket awan a pulos ti nadakdakamat daydi Papa maipapan iti daytoy? Kayat a sawen daytoy, saanak nga agmaymaysa a putot daydi Papa. Adda gayam kabsatko. Masapul a maammuak amin maipapan iti daytoy. Ni Uncle Mateo, nasingedda nga aggayyem iti daydi Papa. Ken isu ti nangitalkan daydi Papa iti maipapan iti daytoy. Sigurado nga isu ti makailawlawag kaniak maipapan iti daytoy a palimed daydi Papa. Sendiang, awan kadi ti madmadlawmo ken ni Jean nga apoko ta? Ania koma ngay, Dalmas? Sipud naitabonen daydi amana, kanayon metten a nakaun-uneg ti pampanunotenna. Ha? Kanayon pay a nakaad-adayo ti nakaiturongan ti imatangna. Ay, nadlawko met dayta, lakay. Ngem gagangayna a, ta awan ket ngaruden diay amana. Ay-ayenna ti bagina ta agmaymaysa kanon. Ulilan a demmang. Sapay koma a, ta kasta la nga agpayso. Awan koma ti sabali a pakaburburiburanna. Dalmas. Ket apay ngamin a pampanunotenna nga agmaymaysan ket addata pay met ditoy? Saanta met a baybay-an. Naibagak met daytan kenkuana. Agyaman kano ngarud ta addata pay. Ta no saan, dina kanon ammo no ania ti mapasamak kenkuana ita, ta awanen dagiti dadakkelna. Masapul ngarud a kanayon nga ipariknata kenkuana a saan nga agmaymaysa. Masapul nga andingayenta a kanayon. Iti kasta, dina marikna unay ti kinaawanan dagiti dadakkelna. Pasensiakayo no naisturbokayo iti umayko ditoy balayyo, Uncle Mateo. Saanmo a panunoten dayta, balasangko. Kanayon a nakalukat ti pagtaenganmi para kenka. Ammoyo met siguron no ania ti gagarak, Uncle Mateo. Maipapan iti dokumento nga impaidulin kaniak daydi papam, diay intedko kenka idi madamma ti lamay. Wen, Uncle. Dakayo ti nangitalkan ni Papa iti daydiay a palimed. Kayat a sangoen dayta, nabayagen nga ammoyo ti amin. Diak ilibak, Jean. Ammok a mariribukanka. Ngem panawenen tapno maammoam ti amin. Agyamanak, Uncle. Sino ni Gio? Daydi Papa ti nakalanad nga amana iti birth certificate-na. Jean. Kabsatko iti daydi Papa, diay agnagan iti Gio? Wen, kabsatmo ni Gio. Ngem apay nga inlimed kaniak daydi Papa nga adda gayam kabsatko? Atiddog a salaysayen, balasangko. Ngem ti kangrunaan a makagapu, saan a kayat daydi papam a masakitanka. Saan kadi a napanunot daydi Papa a nasaksakit nga ita laeng a maammuak ti kinapudno nga adda gayam kabsatko a diak ammo? Jean, balasangko. Uncle Mateo. Impataraken daydi papam ni Gio iti maysa a kabagianna idiay probinsia manipud pinanawan ti inana. Inaramidna ti amin tapno saan a marikna ni Gio no ania ti pudno a kasasaadna gapu iti kinataona. Ngem idi dimmakkel, nagrebelde. Agingga iti saanen a makontrol pay daydi papam. Nagsardeng iti panagadalna. Naibarkada, agingga iti nagbalin nga alkoholik. Ania? Sadino ngarud ti ayanna itan, Uncle? Adda iti maysa a rehab. Madama nga agpapaagas. Kasta ti situasionna a napanawan daydi papam. Ammona kadin ti napasamak iti daydi Papa? Wen, balasangko. Imbagakon kenkuana, sakbay pay a napanak iti lamay idi daydi papam. Uncle. Ket dayta ti pagladladingitanna unay. Ta no kaano kano a dandanin makaruar iti rehab nga ayanna ita, isu metten ti ipupusay daydi amayo. Kayatko a makita ti kabsatko, Uncle. Siguradoka, Jean? Wen, Uncle. No idi ket nailimed kaniak ti maipapan kenkuana. Saan itan, Uncle. Kayatko a maam-ammo. Ken kayatko a saranayen iti pagdaldalhananna ita. Sakbay a kinasaritak ni Uncle Mateo a gayyem daydi papak, Manang Emmy, talaga nga insaganakon ti bagik maipapan iti palimed daydi papa a naammoak. Diak pulos impagarup nga adda gayam kabsatko iti ama. Ta ti naimula iti isipko, sipud pimmusay dagiti dadakkelko, malaksid kada lolo ken lolak, agmaymaysaakon, ngem saan met gayam. Iti pannakisaritak ken ni Uncle Mateo, naglalaok ti riknak, nangruna idi naammoakon ti agdama a kasasaad idi ti kabsatko iti amak. Diak ngarud nagsayang pay iti kanito, ket nagpakuyogak ken ni Uncle Mateo iti lugar nga ayan ti kabsatko iti daydi amak. Uncle Mateo, ditoy kadin a lugar ti ayan ti kabsatko? Wen, balasangko. Ditoy ti ayan ti kabsatmo manipud inserrek ni papam iti daytoy a facility. Nakaul-ulimek a lugar. Kasla nakaad-adayo iti riribuk ti lubong. Ditoy ti napili daydi papam a pagnaedan ti kabsatmo tapno maagasan. Kayatna nga agbalin a normal ti panagbiag ni Gio. Awan ti uray asino a makaammo iti maipapan kenkuana? Siak laeng ti nangitalkan daydi amam. Awanen ti sabali pay. Unayen, nagdagsenen daytoy nga imbaklay daydi papa. Nailimedna daytoy iti naunday a panawen. Saan a nalaka a desision daytoy para iti daydi amam, balasangko. Saanna met ngamin a maaklon idi ti nagbanagan ti kabsatmo. Nagbuteng a maammoan ti tattao. Nangruna sika nga anakna. Kayatko a makita ni Gio, Uncle. Talaga kadi a nakasaganakan, Jean? Kinapudnona, aglalaok ti riknak, Uncle. Ngem masapul nga aramidek daytoy. Sige ngarud. Ngem nasken a dumalanta iti proseso ti pasilidad, sakbay a makasangom iti personal ti kabsatmo. Ngem dika agdanag ta siakon ti makaammo iti amin. Saan a bale ta malaksid iti daydi papam, siak ti naikkan otoridad a mangasikaso kenkuana. Agyamanak, Uncle. Diak ammo no kasano a sangok daytoy. Ngem masapul a makita ken maam-ammok ti kabsatko. Agawidka kadi ni Gio? Wen, siak ngarud. Siak ni manangmo a Jean. Nangnangekkon ti naganmo ken ni Papa. Ammok nga agkabsatta. No kasta, ammom nga adda sabali nga anak ni Papa? Ammok, Manang. Ta kanayon nga istoriaennaka kaniak daydi Papa. Inkarina pay a yam-ammonak kenka iti umno a panawen. Gio. Ngem diakon nauray dayta a panawen, Manang. Nagrebeldeak ngamin. Inay-ayko idi ti bagik, ti kasasaadko. Agingga iti naigumonak iti arak. Gio. Impannak ditoy daydi Papa tapno maagasanak. Ket kabayatan ti kaaddak ditoy, nakaamirisak. Nagbabawiak ti amin nga inaramidko. Diak pulos inikkan iti gundaway ni Papa a mangpaneknek a tungpalenna ti karina. Ket ti nasakit, pimmusay daydi Papa a diak pulos nakapagkiddaw iti pammakawan kenkuana. Kellaat ti ipupusay daydi Papa, Gio. Dayta ti nasakit unay para kaniak. Nariknak ti panangipateg daydi Papa kaniak. Inaramidna ti amin tapno diak marikna ti kinapudno maipapan iti kinataok. Aputetnak gapu iti panagbasolna kadakayo a pamiliana. Ammok a narigat para kenkuana. Gapu ta ilimlimednak ket ngarud kadakayo. Ania ti insupatko kenkuana? Ti laeng bagik ti pinanunotko. Ket ammok, maysaak a makagapu no apay a nasapa a pimmusay daydi Papa. Saan a pudno dayta. Saanmo a pabasolen ti bagim, Gio. Nalabit, talaga a nagpatingga laengen idiay ti biag daydi Papa. Ngem kasano pay masubalitak ti kinaimbag kaniak daydi Papa? Kasano pay a maipariknak ti nalaus a panangipategko kenkuana? Ket awan metten. No kaano a dandaniakon makaruar iti daytoy a lugar nga ayanko ita. Maawatanka, Gio. Ti napateg ita, immimbagkan. Ket manipud ita, saankan nga agmaymaysa. Addaak a manangmo. Diak ammo no kasanoak a mangrugi. Ngem kayatka a makadenna, adingko. Agyamanak iti panangaklonmo kaniak, Manang. Mapan paneknekak itan ti imbagbaga kaniak idi daydi Papa a dumteng ti aldaw nga agdedennatayo met laeng kas maysa a pamilia. Isuna laeng ta awan metten daydi Papa. Saankon a makadenna. Seniang, rabiin. Apay nga awan pay diay apom? Itay pay bigat a pimmanaw. Adda ngarud kano napateg a papananda iti gayyemna. Ngem rabiin. Rumbeng koma nga addan ditoy balay. Sumangpetto latta kadi. Dika kadi madanagan. Amangan no importante met ti napananda iti gayyemna. Kasano a diak madanagan ngay ket ita laeng a napasamak ti kastoy? Amangan no sabali metten ti nasumok diay apokam. Ay na, saanka man nga agpanunot iti kasta, Dalmas. Nasingpet ni Jane. Dinanto maaramid ti kas iti aniaman a pampanunotem. Ay, Sanyang. Basta agurayta laeng. Ay, no bilangta sa... Nay, agurayka. Ti apokotan ti umaw-awag. Mabiit laeng ta sungbatak. Kumustakan, Gio? Nasayaat met, manang. Naimbag man ta nakapasiarka manen. Di met inkarik kenka a kanayonka a sarungkaran kabayatan nga addaka ditoy. Agyamanak, manang. Nakasingsingpetka kaniak. Rumbeng laeng, adingko, gapu ta agkabsatta. Ammok a kastoy met laeng ti kayat a mapasamak daydi Papa no sibibiag pay koma. Manang? Ikarik, ading. Apaman a rummuarka ditoy, saantanton nga agsina a pulos. In-inut nga yam-ammoka iti sirkulasion nga ayanko ita. Ngem, nakababain no maammoanda nga adda gayam kabsatmo iti ruar. Amangan no pakababalawan pay dayta ti pamiliayo. Saan, adingko. Ipudnok metten kada lolo ken lola ti maipapan kenka. Ket ammok a maaklondaka met, kas kameng ti pamiliami. Diak mailadawan ti riknak, sipud naam-ammok ti kabsatko, Manang Emmy. Manipud idin, kanayonen a sarungkarak iti ayanna. Impariknak nga adda pamiliana nga agur-uray iti iruruarna iti rehabilitation center. Nakita ken nariknak met ti kinaragsak ti kabsatko. Ket ammok a dinan ay-ayen ti bagina, agsipud ta addaakon a mangipatpateg kenkuana, ken madadaan a mangtaripato kenkuana. Idi damo, kanayon a damagen da lolo ken lolak no sadino ti pappapanak. Diak pay ngamin imbaga kadakuada ti maipapan iti kabsatko. Agingga idi dandanin rummuar ti kabsatko iti rehabilitation center. Impudnok kada lolo ken lola ti maipapan ken ni Gio. Ania diay kunam nga ibagam kadakami ken ni Lolom, apok? Wen nga agpayso. Kasla importante unay dayta nga ibagam a, apok. Talaga nga importante, Lolo, Lola. Ket ammok a maklaatkayo iti ipudnok kadakayo. Nay, ania dayta, Jane? Lolo, Lola, kayatko a maammoanyo nga adda kabsatko iti daydi Papa. Ha? Ha? Ania? Agpayso kadi ti ibagbagam, apok? Kasano a naammoam ti maipapan iti dayta? Nabayag nga inlimed daytoy ni Papa. Awan a pulos nakaammo, ultimo dakayo. Saan kadi? Wen, apok. Awan a pulos ti naammoanmi nga adda gayam sabali nga anak daydi papam. Ngem kasano a naammoam ti maipapan kenkuana, apok? Wen nga agpayso, Jane. Adda dokumento nga impaidulen daydi Papa ken ni Uncle Mateo. Diay kasingedan a gayyemna. Ket imbilinna nga itedna kaniak daydiay no kiddawanan ti gundaway. Idiay a naammoak ti maipapan iti kabsatko. Ni Gio. Ania? Ket sadino ngaruden ti ayan ti kabsatmo, apok? Apay a dimo inkuyog ditoy balay tapno maam-ammomi met ken ni Lolam? Wen nga agpayso, apok. Ken asino ngay ti inana? Pinanawan ti inana, idi maladaga pay laeng, Lola. Isu nga impataraken ni Papa iti maysa a kabagianna iti probinsiada. Idi dimmakkel, nagrebelde idi naammoanna ti maipapan iti situasionna. Ania? Ay, Diosko! Ket ayan ngarud itan ti kabsatmo, Jane? Adda iti maysa a rehabilitation center, Lolo. Idiay ti nangipanan kenkuana daydi Papa tapno maagasan. Ngem daksanggasat, ta saanen a nauray daydi Papa ti panagimbag ni adingko. Ania ngarud ti planom ita, Jane? Apaman a makaruar, kayatko koma nga agnaed metten ditoy balay, Lolo, Lola. Diak kayaten a maisina kaniak ti kabsatko. Kayatko nga iparikna kenkuana nga adda pay la pamiliana. Nasayaat dayta a pampanunotem, apok. Daram daydiay, isu a rumbeng laeng nga akluluem. Umannugotkayo kadi nga agyanen ditoy balay ti kabsatko iti daydi Papa, Lolo, Lola? Ket wen a, apok. Apay ketdin a saan? Ay, kayatmi la unay a, Jane. Ken maragsakankami para kenka, apok. Ngamin, mapunas metten ti panangipagarupmo nga agmaymaysaka laeng itoy a biag. Ngamin, adda gayam kabsatmo iti daydi papam. Agyamanak, Lola, Lolo. Dandanin rummuar ni Gio iti rehab. Ket apaman a makaruar, ikuyogkonton ditoy balay. Ala, umunegka, ading. Adda dita da Lolo ken Lola. Nakababain sa met, Manang. Awan ti rumbeng a pagbainam, Gio. Kamengka ti pamilia, ket balaymo met daytoy. Agyamanak, Manang. Ala, agtugawka pay, ta ayabak da Lolo ken Lola. Agyamanak, Manang. Lolo? Lola! Addakamin ken ni adingko. Ay, nasayaat ta simmangpetkayo nga agkabsat. Itay dakayo pay nga ur-urayen, apok. Lolo? Lola? Isu ni Gio, adingko. Naimbag nga aldawyo, Lolo, Lola. Agmanoak. Kaasiannaka ti Dios, apok. Lola. Kaasiannaka ti Dios, apok. Sika gayam ti ibagbaga ni Jean a kabsatna. Maragsakankami ta addakan ditoy, Gio. Kamaudiananna, naam-ammodaka met laengen iti personal, apok. Ha? Oh, apay, Gio, apok? Tumartaraigid metten dagiti luam. Pasensiakayon. Diak ngamin ninamnama daytoy. Agyamanak iti panangpasangbayyo kaniak, Lola, Lolo. Diak impagarup a maaklondak kas pamiliayo. Kinapudnona, mababainak kadakayo, nangruna ken ni Manang Jean. Awan ti rumbeng a pagbainam, adingko. Kamengka ti pamilia, isu a balaymo metten daytoy. Husto ni manangmo a Jean, apok. Naipundar daydi papayo daytoy a balay. Isu a kukuayo ngarud daytoy nga agkabsat. Husto ni loloyo. Amin a naibatida idi papayo, kukuayo nga agkabsat. Ay, kailala laeng ta awanen daydi papayo. Dinan maimatangan daytoy a gundaway nga agkaduakayon nga agkabsat. Wen ngarud, Lola. Ngem ammok a maragragsakan ita ni Papa iti sidong ti Namarsua. Pudno la unay dayta a kunam, Jane, apok. Ket ania ngay ti planom ita? Pagtuloyak nga agadal ni Gio, inton umay a panagseserrek, Lolo. Lola. Ha? Kayatko a makaturpos met iti panagadalna tapno maisaganana ti nasayaatto a masakbayanna. Mayatka kadi iti planok, ading? Wen, manang. Ket agyamanak unay. Dika agdanag. Saankanto a mapaay. Aramidek ti amin a kayatmo. Kas pangsubadko iti kinaimbagmo kaniak. Maragsakankami ken ni loloyo iti makitkitami a linnangenyo nga agkabsat. Agpinateg ken agsinnaranaykayo nga agkabsat iti rigat man wenno gin-awa. Ken iti aniaman a pannubok a dumteng iti biagyo. Agyamanak ta pinatganyo ti kiddawko nga agkitatayo, Uncle Mateo. Aniaman nga oras a kasapulannak, kanayon a nakasaganaak, balasangko. Kayatko ti agyaman iti adu a tulongyo kaniak. Nangruna iti pannakaam-ammok iti kabsatko. Diak la impagarup nga adda gayam kastoy a pakasaritaan ti pamiliami. Awan aniamanna, Jane, balasangko. Ammok a narigat ti situasionmo. Ngem agyamanak ta naaklonmo a kabsat ni Gio. Apay ketdin a saan, Uncle? Kayatko nga iparikna ken ni Gio a saan nga agmaymaysa, nga adda lugarna iti pamiliami. Talaga a nasayaatka, balasangko. Kapatgan ita ket naaklonmo ti kabsatmo, ken patpatgam unay. Dayta ti mangbukel ken mangpatibker iti maysa a pamilia. Agyamanak iti panangtartarabayyo kadakami, Uncle Mateo. Dakkel nga utangmi a naimbag a nakem kadakayo dagiti naaramidanyo para iti pamiliami. Awan aniamanna, kunak met. Maragsakanak unay para kadakayo nga agkabsat. Ket ikarik nga aniaman ti mabalinko nga itulong, dika agpangngadua nga umasideg kaniak. Nakasaganaak a mangtarabay kadakayo agingga iti sibibiagak. Agyamanak, Uncle Mateo. Nasapaman a napanawannakami daydi Papa, addaka met iti sibaymi. Kayarigamon ti maikadua nga amami iti kabsatko. Naulilaak man a demmang, kayariganna nga adda latta met maikadua nga amak, babaen ken ni Uncle Mateo, Manang Emmy. Ti kasingedan a gayyem daydi amak, nga isu met laeng ti dalan, no apay a naammoak ti amin, nangruna ti palimed daydi amak. Ti pannakaam-ammok iti kabsatko ti ibilbilangko a maysa a kadakkelan a parabur ti Dios kaniak. Agdadata a nakabasol daydi papak. Ngem nalaus latta ti panagyamanko kenkuana, ta uray inlimedna kadakami ti amin, Saanna met a binaybay-an ti kabsatko nga isu ti mangpumpunno ita iti kaawandan iti daydi mama. Mamatiak nga adda plano ti Dios, isu a napasamak dagidi a pagteng iti pamiliami. Ita manang, madama ti panangituloy ni adingko a Gio iti panagadalna. Ket maragsakanak unay ta makitak ti kinasaetnan nga agadal. Malaksid ken ni Uncle Mateo, adda pay met da lolo ken lola a mangtartarabay kadakami. Isu a naragsakkami amin nga agnumnumar kadagiti naibati kadakami a nagbannogan daydi papa. Sapay koma ta nakaibati iti adal toy pakasaritaak. Toy pagayammo, Jean. Pagayamko a Jean, pudno ti kunam nga amin a pasamak ket paset ti plano ti Dios. Kas koma iti napasamak iti pamiliayo. Nasapaka a naulila, ngem ita, kadendennamen ti kabsatmo a kabinnadangmo iti aniaman nga oras a masapulmo. Ket dayawenka, pagayamko, ta sipupuso nga inaklonmo a dagus ti kabsatmo nga inlimed kenka daydi papam iti naunday a panawen. Nasayaatka nga anak ken kabsat, isu a namnamaem ti ad-adu pay a parabur nga ipaay ti Dios. Sapay koma ta agnanayon ti kinaragsakyo nga agkabsat, ket matun-oyyo amin nga arapaapyo iti biag. Ala kastan, pagayamko, ket agyamanak iti panangibinglaymo iti padasmo ditoy programatayo. Dagiti tugot iti dana ti biag. Inton mapunas ditoy lagi, dagiti naglabas a saem ken pannubo, liday ken ragsak, isuda nagmaris kadagiti tugot iti dana ti biag. Apay a kastoy ti biag? Agrurutap ti parikut. Apay nga uray ania ti aramidek, diak makasapul iti solusion? Apay a nagsipnget ti aglawlaw para kaniak? Kaano a sumingising ti init tapno lumawag koma met ti dana a taltaluntonek, tapno lumawag ti lubongko? Apay a naatap kaniak ti napintas a gasat? Mapili kadi ti rumbeng nga agbiag iti nasayaat, ti pagpaayan ti ragsak? Taoak met, ngem apay a mailidliddingak? Apay! Napno ti lubong iti parikut. Agluplupias met ti solusion. Tunggal lua a manakanak, adda ipusna a paggaak. Tunggal sumangbay a rabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pannakaidugmam, no tangadentayo ti langit, adda latta nabisked a takiag a kadatayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin, gagayyem. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan nga Elmo a taga Vigan, Ilocos Sur, nga iti agdama ket adda idiay Canada. Ngem sakbayna, intay man pay ibasa dagitoy a kablaaw. Shout out kada Christopher Bargado, Charles Clyde Bargado, ken Tim Comon, ti nangalaswan a Mulong, Cagayan, from Chari Bargado. Corpus family ti Rizal, Santiago City, from Rowelyn Corpus. Shout out kada Alfie Bahian, Joan Rovillos, ken Nati Agustin. Matusalem family, da Jenny Lynn, Kimberly, ken Lady Len, ti Sitio Corpus, Barukbok, Isabela, from Nelia Limon. Nisperos Cristobal a Falla ken Sagon family from Beng Sagon. Velasquez ken Bukuan family ken amin a taga Naguilian, La Union, from Imelda Velasquez. Baysak family, da Tatang Nelson, Inang Loreline, Christine, Jane, Caleb ken Amari, ti San Antonio, Ilagan City, Isabela, from Vadraisin. Happy birthday, LCM Manangan, ti Inabaan Sur, Rosario, La Union, from Carolina Villanueva Manangan. Kayong de los Reyes ken Abalos family ti Nueva Vizcaya ken Banaue, from Gina Abalos. Gerald Tunac ti BDO Main Branch Laoag, from Ruby Janang ti Aquamarine, Hong Kong. Belated happy birthday kada Joy Lee, Romel, Jairus, Elficia. Kablaawan pay ti Ikin ken Bakiran family ti San Roque, Burgos, Isabela, from Orly Bakiran. Makablaawan ni Inang Nati Dumenden, Magnus ken Yashika ti Aparri, Cagayan, from MJ Antolin. Papa Rodrigo ken Mama Daisy Garcia from Samantha Garcia ti Muñoz West, Roxas, Isabela. Mundo Terrenal ken Alejo family ti Tangadan, San Quintin, Isabela, from Leiniki Alejo. Tatang Jelly, Nazarene, Angela ken Armel from Melanie. Alonso, Tanyesa, Maliaga family ti Allacapan. Kasta met ni Esther Maliaga Domingo and family from Cuse Maliaga Alamo ti Aparri West, Cagayan Valley. Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, Nolly Andres Jr. ti Ramon, Isabela, from Linda Pasion. Intay ngaruden ituloy a basaen ti surat ni Elmo. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Sapay koma ta kanayonkayo a nakaradkad a danonen toy suratko. Nakapagsuratak ta adda met kapadasan ti pamiliami a kayatko nga ibinglay kadagiti dumdumngeg. Ket sapay la koma ta makaibati iti adal. Ilingednak laengen manang iti nagan nga Elmo, napeklanak nga Ilocano, agsipud ta nayanak ken dimmakkelak idiay Vigan, Ilocos Sur, ngem addaak ita ditoy Canada. Kas kadagiti dadduma a kakailian nga adda iti ballasiw taaw, nagbalinen a liwliwak ti agdengngeg kadagiti drama nga Iloko, Ta malaksid a liwliwa, punasanna pay ti homesickness nga isu ti kangrunaan a kalabanmi nga adayo dita pagiliantayo. Mamatika man wenno saan, Manang, dakkel a panagyamanko kadagiti kas kadakayo nga agiyap-upload iti kakastoy a drama, ta isu ti namatibker kaniak idi pandemia. Baruak pay, Manang. Duakami nga agkabsat, ngem nasapa a pimmusay daydi manongko gapu iti aksidente. Isu a sisiakon a kadkadua ni Mama, ta nasapaak met a naulila iti ama. Sapay koma, Manang, ta mapili met a maikkan biag toy suratko. Ta patiek nga adu a nabalitokan nga adal ti maagsaw ditoy. Rugiak man ngarud ti agsalaysay idi agad-adalak pay laeng, ket addaak pay laeng dita Pilipinas. Agyamanak, Elmo, iho, ta kinaduaannak manen ditoy ayan ti tanem daydi papam ken ti kabsatmo. Death anniversary ni Manong ita, Mama. Rumbeng laeng nga umaytayo met sarungkaran ti tanemna. Kasla kaano laeng daydi adda pay a kadkaduata daydi manongmo. Ngem ita, saantan a makita a pulos. Saan a bale, Mama, ta nagkitadan ken ni Papa iti Pagarian ti Namarsua. Basta kiddawenta a kanayon koma a tarabayendata. Wen, iho. Naimbag laengen ta addaka pay a kadkaduak ditoy. Ikagumaak ti agleppas iti panagadalko, Mama, tapno makatrabahoak metten. Ket namnamaenyo a saankayo a baybay-an. Oh, apay a nagsennaaykayo iti nauneg, Mama? Pampanunotek la ngamin, iho. Kasano no mapankanto metten agtrabaho iti adayo a disso? Kasanoakto laengen ngay? Mama, kas nakunakon, saankayo a baybay-an. Basta agtalekkayo koma kaniak. Elmo, anak. Ay, wen gayam. Mabuniaganen diay apoko ni Auntie Carndra inton bigat. Maysaak kano a ninong. Isu a mapantanto, Mama. Ay, wen a, iho. Wen nga agpayso. Dakkel metten diay apokona. Wen, Mama. Sumurotkayonto iti simbaan, ha? Wen, iho. Nabayag met bassiten a diak naisar-ong iti simbaan. Isu a sige, sumurotak kenka inton bigat. Mama, ditoyka nga agtugaw. Mapanakto lattan iti ayan dagiti padak a manganak iti buniag inton mangrugin ti seremonia. Nagpintas metten daytoy a simbaan, iho. Ngem, adu met gayam dagiti mabuniagan nga ubbing. Wen, Mama. Kastoy amin nga aldaw ti schedule ti buniag. Isu nga adu ti mabuniagan ita. Oh. Apay, Mama? Kasla adda nakitayo a nakakigtotanyo? Kitkitaek ngamin diay maysa a mabuniagan iti daydiay a banda. Ken ti inana. Ha? Ah, daydiay kadi, Mama? Apay, pamilyar kadakayo daydiay a babai? Wen, iho. Ha? No diak mariro, isu diay anak ti maysa a trabahadortayo idiay talon idi sibibiag pay daydi Mon a kabsatmo. Ni Lilia, ti ibagbagada a kaayan-ayat ni Mon. Ngem pulos a saan nga inaklon ni manongmo nga adda relasionda. Ha? Ni, apay ngay, Mama? Diak ammo. Ngem amangan no maamak idi a maammoak nga anak ti trabahadortayo ti kaayan-ayatna. Awan met ti dakesna, saan kadi, Mama? Wen, iho. Isu nga inurayko nga aklonenna kaniak. Ngem awan naurayko. Agingga a pimmusay. Ngem, apay nga ita a nakitak, kellaat a nagtibbayoak. Nangruna ket adda ubing a pabuniaganna. Ania ti kayatyo a sawen, Mama? Diak ammo, iho, ngem adda agparparikna kaniak. Ket dayta ti diak maawatan. Mama, adalemen ti rabii. Ngem maimaymayenkayo pay laeng. Diak man ammo, iho. Ngem kellaat a nalagipko daydi manongmo. Panagriknak ket kasla adda laeng ditoy. Saan ngata a gapu iti nakitayo a kunkunayo a kaayan-ayatna idi, Mama? Mabalin a kasta. Nakiasawa gayamen, ta adda met impabuniagna nga anakna. Ngem, nakitam kadi ti langa ti asawana, iho? Awan met ti nakitak a lalaki iti abayna, Mama. Malaksid kadagiti ninong ken ninang ti ubing a pabuniaganna. Ne, apay ngay? No nakiasawa, rumbeng koma nga adda ti ama ti ubing itay mabunbuniagan. Ania kadi ti pakainaigan dayta kadakayo, Mama? Kayatko a makasarita ni Lilia. Adda kayatko a takuaten kenkuana. Ha? Padasem nga ammoen no addada pay iti sigud a pagnanaedanda. Sige, Mama. Aramidek dayta. Ngem ti kasayaatan nga aramidentayo ita, aginanatayon ta ni, adalemen ti rabii. Alan, umaykan, Mama. Itulodkan idiay siledmo. Naimbag a bigatyo, Manang. Ha? Ania ti masapulmo, adingko? Am-ammonak kadi, Manang? Wen. Sika ti ading daydi Mon. Saan kadi? Nasayaat met no am-ammodak gayam, Manang. Ngem, pasensiakan a, ta saanka unayen a mailasin. Sika gayam ti anak diay maysa a trabahador da Mama idiay talon idi? Wen, nabayag a nagtrabaho kadakayo ni amangko. Ngem idi agkapsuten, saanmin a pinagtrabaho pay. Pasensiakan no naisturboka, Manang. Ngem pasapsapulnaka ngamin ni Mama. Ha? Apay kano? Adda kano dagiti banag a kayatna a saludsoden kenka, Manang. Ket no mabalin, umaydaka koma pasiaren ditoy balayyo. Sige, ading. Mabalin met. Umaykayo latta. Nakalukat ti balaymi para kadakayo. Masmasdaawak idi binilinnak ni Mama a makisarita ken ni Lilia, Manang Emmy. Ngem nagtulnogak lattan. Dua a tawen metten ti napalabas manipud pimmusay daydi kabsatko, ngem saan pay a nakailiwliwag ni Mama. Iti ngarud maysa nga aldaw nga idadar-aymi iti maysa a pabuniag, nakitana ti anak ti sigud a trabahadormi iti talon nga ibagbagada kano a kaayan-ayat daydi manongko. Ngem agingga iti pimmusay, dina pulos inaklon ken ni Mama nga adda kaayan-ayatna. Diak ammo no ania ti simken iti panunot ni Mama idi binilinnak a mangidanon ken ni Manang Lilia a kayatna a makasarita. Naimbag nga aldawmo, balasangko. Naimbag nga aldawyo met, madam. Pasensiakan no naisturboka. Saan met, madam. Sige, dumanonkayo. Pasensiaanyo la koman toy bassit a balaymi. Awan aniamanna. Agtugawkayo, madam. Agyamanak, iha. Adda kano kayatyo a lawlawagen kaniak, madam? Wen, balasangko. Maipapan kadakayo iti daydimon nga anakko. Ha? Adda la sumagmamano a banag a kayatko a saludsoden kenka. Nakiasawaka met gayamen. Nakitak ngamin diay ubing a pinabuniagam. Anakyo iti asawam? Anakko, madam. Ket awan asawak, ta saanak a nakiasawa a pulos. Ania? Ngem kasano a naaddaanka iti anak a pinabuniagam? Madam, ammok a ti maipapan kadakami iti daydimon ti gagarayo. Aklonek. Kaayan-ayatko daydimon, madam. Ngem apay a dina inaklon kaniak? Namin-ano a dinamagko, ngem awan ti imbagana, agingga idi pimmusay gapu iti aksidente. Ay-ayatek unay daydimon, madam. Ngem apay nga inlimedyo ti relasionyo? Apay a saan nga inaklon daydimon a kaayan-ayatnaka gayam? Gapu ta amangan kano no tubngarenyo ti relasionmi. Ta anaknak laeng ti trabahadoryo iti talon. Ania? Oh, no kunam a dika nakiasawa, asino ngarud ti ama ti ubing a pinabuniagam? Daydimon, madam. Ha? Isu ti ama ti anakko. Ania? No kasta? Oh, Diosko! Sakbay a pimmusay daydimon, ammonan a masikogak, madam. Ngem awan kiredna a mangipudno kadakayo. Isu nga idi pimmusay gapu iti daydi nga aksidente, diak metten nagparparang kadakayo. Ta diak kayat a siak ti mangirugi iti riribuk iti pamiliayo. Amangan ngamin no saankayo a mamati a ni Mon ti ama ti anakko. Ay, isu met la gayam nga idi nakitakayo iti anakmo idiay simbaan, sabali ti nariknak. Naipanagip a dagus kaniak daydi anakko. Isu met la gayam a nagragutak unay a makisarita. Ta adda gayam palimed a maduktanak. Pasensiakayon, madam. Awan rantak a mangriribuk kadakayo. Ken diyo koma panunoten nga adda kasapulak kadakayo. Ammok a saan nga agnanayon a mailimedko ti kinapudno. Nangruna no dumakkelton ti anakko ket agdamag maipapan iti amana. kasta, impudnomon kada madam nga adda anakyo iti daydi mall, anakko? Kapilitan, Tatang. Ta marikna ket talaga a kayat a maammuan ni madam ti maipapan iti relasionmi iti anakna. Ket ania ngay ti reaksionna, Lilia? Saan kadi a nakaunget? Saan, Tatang. Nalabit a nagbaliwen manipud pimmusay ti anakna. Nalabes ngamin ti kinaistrikto idi ni madam. Isu a nagbuteng daydi mall a nangipudno kenkuana iti maipapan kadakayo. Nabang-aranak idi nakitak ti reaksionna, Tatang. Kunak no kaungetnak, no pagsasawannak. Ngem saan met. Ti laengen ikarkararagko iti Dios. Sapay koma ta bigbigenda a kapamilia ti anakko. Umdas kaniakon daydiay, Tatang. Saanakon a mangnamnama iti uray ania pay nga ipaayda iti anakko. Hustoka, anakko. Kinabaelam nga insakad ti anakmo manipud pimmusay ti amana. Isu nga ammok a mas kabaelam pay ita. Ammok a naragsaken ni Mon, ta naammuanen ti inana ti palimed a nabayagen nga inlemmengna iti inana. Wen, anakko. Ngem kangrunaanna, maragsakanak para iti apok, ta dumakkel nga awan ti rumbeng a mailimed maipapan iti kinataona. Ita, Mama, nasungbatanen ti amin a kayatyo a maammuan maipapan iti daydi Manong Mon ken Manang Lilia. Wen ngarud, iho. Ngem apay a saan nga impudno a dagus ni Lilia ti amin? No diak pay nagdamag, amangan no agnanayon nga ilimedna ti maipapan iti anakda iti daydi manongmo. Gapu ta isu ti bilin daydi manong. Nalabit a nagbuteng, ta talaga nga ipagarupda a diyo maaklon ti relasionda. Nangruna pay ta adda gayam anakda. Diak ammo no maragsakanak wenno masakitanak gapu iti panagilimedda kaniak. Diyon panunoten dayta, Mama. Ti importante, sibibiag ti ubing. Adda apokoyo. Sibibiag a pakalaglagipantayo iti daydi Manong Mon. Ay, pasensiakayon, madam. Medyo nagulo ti balay. Diak ngamin namnamaen nga umaykayo ditoy. Awan aniamanna, Lilia. Ken maysa, saan met nga isu ti nagulo. Nasinupto pay toy balayyo a sinangpetanmi. Wen ngarud, Manang Lilia, saan met a nagulo. Manang, kayatmi koma makita ti kaanakak. Ti apoko ni Mama. Adda ita ti anakko, madam. Elmo. Ha? Nakaturogen dita sofa. Nabannog a nagay-ayam itay. Diosko. Ha? Karuprupa unay daydi Mon nga amana. Wen nga agpayso, Mama. Isu ta isu lattan. Elias ti naganna, madam. Ha? Elias? Isu dayta ti nagan ti propeta a pagaayat daydi Mon iti Biblia. Isu ti mangted raniag iti kasipngetan. Pasensiakayon no ita la a makitayo ti anakmi iti daydi Mon. Nagbutengkami ngamin idi iti agbalin a reaksionyo. Saan koma a rumbeng a nagbutengkayo idi iti daydi anakko. Anakko ni Mon, ipatpategko unay. Uray asino ti pilienna, ti ayatenna, saanak nga agbalin a tubeng. Agpayso ti ibagbaga ni Mama, Manang Lilia. Diak met mababalaw daydi Manong. Pinanunotna la siguro ti mabalin a mariknam para iti anakyo. No kas pangrigan, saannakayo a maaklon ni Mama idi. Pudno la unay dayta. Kasta a talaga ti pagam-amkan idi daydi Mon. Impagarupna no kaungetyo, no kas pangrigan agpudnokami. Anian? Ita, awanen daydi Mon. Ti laengen anakyo ti nabiag a pakalaglagipan kenkuana. Kinapudnona, diak kabaelan a padakkelen ni Elias nga awan koneksionna iti pamilia ti amana. Isu a kapilitan a nagpudnoak kadakayon idi kinasaritadak. Ket pagyamanak unay dayta, Lilia. Mamatiak a daytoyen ti sungbat ti kanayon nga ar-ararawko. A sapay la koma, ta in-inuten a mapunas ti saem iti kaunggak a rimsua iti pettat nga ipupusay daydi Mon nga anakko gapu iti daydi nga aksidente.